Banyok ore duk laku? Buleh lah, ado lah sikit. Oh, buleh lah, beduit lah muko. Ya, apo? Buleh lah, rezeki anok-anok, apo masaloh nyo. Rezeki anok-anok. Ha, uje-uje. Rayo ni. Uje-uje ni. Ha. Tunggu demo eh. Mano takdok mari lagi ni. Ha, tu. Kato nok mari ni pun. Aku nunggu dari tadi ya. Kerah namo, doh sejuk lah yo. Aduh, deh. Oh, ngah-ngah sampai, mai, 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 mai. Oh, lambat kan nunggu ah. Ha, mari duduk dulu, mari. Ado bendo aku nok cerito ni, mari. Apo-apo kito order dulu. Abang, teh air satu. Ha, mano? Milo? Milo, Milo. Abang. Milo, Milo. Milo, Milo satu. Teh air duo, Milo satu. Baiknyo. Ado apo cerito? Sampai telefon. Apo cerito? Dio kabo ni nok ajok jumpo ni male ni jugo ni. Ini nok kabo ni, jam 2. Dan lagi. Hai, pokok ni. Nampok demo lain mace nyo. Itu yang pasal. Apo yang si Jamil cakap sebelum ni, yang dio jumpo Pak Karim tu, memang betul. Petang tadi, si Jamil datang ke rumoh, ambik. Ya, yelah, nok kubur, kan? Kubur. Betul, jadi, ya? Memang tak. Oh, ya. Sampai. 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 Eh, apo jumpo ni? Aduh, rugi duo kubak. Aduh. Ado. Memang nampak Pak Karim. Benar dio? Memang benar dio. Aku sebenar tak percayo jugo. Percayo doh. Tak percayo. Aku doh kabo, kamu tak percayo. Ha. Ini male doh tukang lah lari. Ha. Dio motor buleh mati pulo. Kat mano? Kat mano? Dekat depe rumoh Pak Karim ni. Kami ikut jale belakang tadi. Dio duduk atas berenda tu, atas kaki limo berenda tu. Tapi rumoh dio memang seram. Ha. Kalau kito lalu pun, takdok dio pun kito rasa takut. Aku nok takdok nok start motor. Ah, tolong ah, tolong. Aku tak lalu nunggu. Ish, awok tak percayo dengan hantu-hantu yang sebut karut tu. Kalau jumpo kat awok, awok korek-korek mato dio. Kamu yang cakap besar pula. Aku dengar Am dah kena. Ha, esok kalau kena esok, hai, lari tak cukup tak nok. Ha, mau je rombak saja. Ha, yang buat teh. No, cakap Jamil tu. Ha, kamu dengar cakap besar. Abang nak kena kejar dia tadi. Ha, dia nak berlari tadi. Ha, ingat tu, dengar cakap besar. Ya Allah, ya Tuhanku, tunjuklah kat dia ni, ya. Kamu kalau betul jumpa kamu, kamu tahu. Ha, langit tu tinggi rendah. Ha. Ha. Kamu main-main lah benda ni. Ha. Aku pun tak kena, tapi aku takut lah juga kan benda ni. Ish, awak tak percaya lah. Karut semua. Kalau betul dia keluar, awak luku-luku kepala dia. Ish, kamu ya benar ni. Benar lah. Kalau dia berani dia tunjuk. Dah, awak masuk pot ah. Ni aku takut Pak Karim. Uish, Pak Karim. Pak Karim. Wow. Oh, cik ni. Kamu ni kenapa? Dok, cik ni awak nampak Pak Karim ni. Oi, dia nak meninggal dah. Mana kamu nampak ni? Oh, benar ah. Jom, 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 jom. Oi, apa? Kenapa masalah kamu ni? Dok, awak nampak Pak Karim. Hei, Pak Karim 2 hari sudah dah. Aku macam telkin ni. Sudah mati. Pak Karim dah mati, kamu tu kena sakat lah kata keluar. Dah kena sakat.